कलेजो परि तंनाय सेमिस्टार 4 ककब्रक इलेक्टिव नाहारकनि बागै ओ भिडियो तमुंनो यूनिट 4 जों फिलि नायखे हानगांखाय जों जेन्नुकमानि बिसिंगो आमिं कक बखाल ते कायसा सासलांनि कुकिला आबनो कारै जरा ते तंथाय हानो रगै कक रुबाय ताई समाज बाय संस्कृति ओ थाइब्रै कक बखाल दंगो थाइब्रै कक बखालनि बिसिङनो बसकांनि आमुजोकमुंगो जेबा थाइनिनि फाइनाय आबो साइमानो हाय हिमपानो बबनो फाइनाय जों साइमाया आबोनि बागै तिनि जराव आं कक बखाल थाइब्रै तंमानि बिसिङो नरकनो थाइसा स्राय स्रायके साइरना बागै बेलेखे मुसुंगो आबो अंखा बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय बाय सैजाक बनि कायसा कमला कान्तेर दप्तर हनै सैजाक दंगो कमला कान्तेर दप्तर बिजाबनो कक बरगो कक सलाइजाखा कक सलाइनाय नगेन्द्र चंद्र देबबर्मा कक सलाइजाकनि बिसिंगनो सिनि ओ 4 सेमिस्टारनि सिलेबासो आमिं ते कायसा सासलांनि कुकिला ओ कानिनो दाजाखा आबोनि बागै ओ कक बखाल काइनि बिसिंगो जेबा थाइसा बसकांनि आमजुक बुंथ' फाइनायनो आबोनि बागै ओ जराव आं नरकनो आमिं कक बखालनो तै सानाय आबोनो साना सकां साना मुसुंमाखाय बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जत बुमुं खोनाजाक नेशनेल सं निनि बन्दे मातरम ono सैनाय बनि सिनिजाक मुं हंखांखाय bo kothomayung tai koklop seinai hinui sinijago tai abo haikeno bobai swijak o komlakantir doptor ni bisingni no biral tai saslangnai kokila abono kok borogo aming tai saslangni kokila ka bosantir kokil abo haike slaijaka tai aroni bisingo ang tini norokno aming kok bokal ang sanani bagui saitogano ani yago bo original boile koroi tamkai abono ang xerox no boys namai nakha tai mobile o pdf tongwan yago hotin rok nuge namo nukna ang obon siyano o कमला कान्तिर दप्तर no kok borok bai slaijak mani hingkai कमला कान्तनि दप्तर कमला कान्तनि दप्तर hingkai lekha hingkai ulcitham 13 number o ang thongarni suki sakao asugoi yago maktuk romjak murumui tongo kisate miri miri chati sikon thaisa sengui tongo dewal ninangjak sampli peretini ahai mosawi tongo maimui munyakho abo baino maktuk yago murum tutui wansugui tongo ang tomung Napoleon Furo wartalu jiti je mankamun a jorawo khorang chikon te kaise ango siong tabuk o first pera o sang nugui mangkha ang thongarni suki sakao asugui yago maktuk romjak murumui tongo mane ang to sangoro komlakanto no sang saimano komlakanto thongar mane thumani ni thuyamni je ganda thongarni suki sakao asugui yago maktuk romjak murumui tongo maktuk magai abo unini daba haino nangjaknai abo romui bo suku khlaiui murumui tongo thona musungjagui tongo tamni hingkha kefek
ang bagai bina thona musungui tongmani jorao bobo bahake saka kisa te miri miri jati chikon thaisa sungui tongo a jati di sungjak ni pohor bai dewal ni nangjak sampli abo pereti ni ahai po but pereti ni ahai musawi tongo jati ni je pohor bai bujagai dewalo nangjak a sampli maimui munyakho abo baino maktuk yago murum tuti wansugui tongo yago maktuk romoi suku suku khlai murumoi komlakanto wansugui tongo bobono wansuk ngakai bo Napoleon ni jorani kok wansugo wartalu coba mani kokno wartalu coba no tei bo wansugo wartalu coba ni jora wo bo at coba wo Napoleon bo tumung Napoleon ngi tongka hangkai bo keplai ngi de mangkamun abo no wansuk mani ngai abo hai je wansuk mung abo sabni hangkai komlakantoni abo ni bagai o kok bukhalo komlakanto wansuk mani abo ni bagai o kok bukhalo komlakanto wansuk mani ang tumung Napoleon furu wartalu sobawo jiti de man khamun tabuk wartalu soba hunmani ingkha abo nini wartalu mungi krungsa thayo soba angmani abo 1815 bisini 18 tarik June abo bo jaga klai hingkai Netherland yakeba tabuk ni Belgium hne je thai tongmani a jaga o klaio ga arwo choba saubai sabo ongka hangkai abo choba angmani khai Duke Wellington by Napoleon ni bisingo choba angmani hangkai Napoleon hangkai a choba o tamhne senkha abo ni bagai komlakanto wansuk mani ang tumung Napoleon furu bani bo Napoleon ni jorao a 1815 ni jorao bo a sobawo keplai ngi de man khamun abo no wansuk mani engka abo tei wansuk tong mani jorao no kaisa khorang sikon te kaisa bini gana wa pungo siong ni pungo abo ni bagai oro wansuk thaibo tongo Napoleon ni jorao bo je wansuk to man sabo wansuk ga abo komlakanto wansuk ngai asiong khorang khana man yaglo tamka orwang poriwana nahari naikya asumsa kustam bagai manliya puila wansuka Wellington asumsa amingsa ngai ani thani afim birphai khana puila khasongka holong bai baksa bukha ragai kok sasinai Duke Mahasai agiono je puruskar manthai riwi paijak tabuktai bara puruskar sanphano ritoglak asuk belai mokol kotor hamya Duke hinka miong mane bo abo haikhai je wansugui tongman jore siong khorang khanawi bo am to kaisa mungsapono pal manjalia kusdam bagi malia ni saw tamajani angkha am bagi bini pula wansuma kai Wellington se asumsa aming angai bini thanio afim birpaikena afim ngai to phekjaknai manui abo norok bo saimana phekjaknai manui kaisa abo afim anga afim no birpaikena tamkai bo puila khasongkha kharagui tongnai tamni kai asuk mokol kotor hamya abntui ni wansugui tongmajorno bo teoisa Duke miong hse pungrujauka puila ka siong ni pungo ta miong apurse tewaisa mokol sikhagi nahari nugo Wellington ya aming sisikon te masa bo je afim ningjak phekjak murumui tongo thongarni sakawa asugoi chugi sakawa asugoi murumui tongo boni maimui munyakho aboti jorao bo wansukor tongmani jorao je amingni khorang khanmani bai bo palmansagya apuruse bo saimano mokol sikhagi nugo abo Wellington ya aming sisikon te masa प्रसन्न ani bagai je dut kelangmani abo paisugui monok baikya प्रसन्न गुवाल प्रसन्न ngai koroksa गुवाल ani bagai mane komlakantoni bagai dut kelangmani abono aming paisugui monok baikya angyang wartaluni harungo chobani warai swnamui pailaya asuk jai khlaijagya tabuk
berisak aming tui kwrui dud asiyok ya sak nungui baithangni kha kaham jogotni bwskango phunuknani bagui khorang kwtui khlai pungo miyong sawi maya eba a khorango kisisa phemlok mungbo tongna eba aming kha bising bising munuyui ano nahari wansuk khona baksa thuyo tuisarui baksa sao kwi tabuk nugui mangkha o perao tam nugui mangkha hangka kai aming se tabuk prasanno Komlakanto ni bagi dud kelangmani no aming bebak no pairusugui nungui paibaikha nungmani yagulo boni ok pungui tamhnai a Komlakanto aphim nungui murumui phegui wartalu choba no bo wansuk hari tongmani Napoleon furu anga wartalu choba no ang keplai dengui mangkhamun amtui jorao bini adut no nungui bini ganao aming miyong khai pungui tamhnai bono wansugui bono kaisa Komlakanto no mungsasuk sang naikena eba bo miyong khorang khlaiui ani bwkha slak horkhana eba aming ni bwkhani kok ahai wngkhana nini dud to ang sawi paikha tabuk nung tamohin nini dud to ang sawi paikha tabuk nung tamohin apurkai yang te kaisa pero sawo ang tamo sanani mungsa kok bwkhao muitu phailia mo dud ani ba klangmani ya dud mongolani sepkha prasanno dud eba gaini malik hingke mongola hingke a dud no sepnai hingke prasanno guwal no Komlakanto ni thanio dud ruphaio a dud no aming sawi paiui miyong hani pungui tongmani abono se norok kaham kai bujina naidi hingke orote sawo aboni bagui no a dudo ani adhikar tongtui no aming ni bo tongo ayang tui wansugui joli thokya abo se siri city ni raida thaisa tongo aming dud sakhai bono bunani bagui mari phigu bah aming dud sakhakai bono bunani bagui mari phigu ang semia norokni nogrokni aming rok dud sakhakai norok ba bono bunani bagui ridari phirik hangkai tamokai siri city ni kaisa raida tongo o kok bwkhal no rwksaui nugui mano siri city ni kaisa raida tongo aming dud sakhai bono bunani bagui mari phigu ang a siri city ni raida no sugya wngthani munisuni kulo kulangar pharjakthun abono gosiui manya Komlakanto ta bo a bini je dud chajakmani bisingtui bo tumung no a aming no mungsa bo khlaili hangkai bo kulangar yakeba munisuni kulo khobjagi abo hai hanjagui mano aboni bagui Komlakanto abono gosia tamsaurna je sabosi mo aming tomung bini jaiti pandao Komlakanto chela khetopa sir kwthui hinui phemlok phuru chela khetopa sir kwthui hinui paisok kabli khoroksa chela phan seng gnang wansukna krung bose sir kwthui khetopa rok hwnjaka kaito abo kaisa belai khini lasimani kokno abon bagi Komlakanto bo abo hai hwnjakna musungjakya Komlakanto ta bini jati pandarago thangui da je ang Komlakanto ni dud chamani refri jaya da saino abo se bini wansukmung abono bo gosia aboni selai selangui selani samung tangmani abono kaham abotui wansugui seletutui yakni maktuk songsaui mojomo naitugui ulo latha ham humya kwbai kongsa yago manui khatom romoro ongui no aming ni bwkhak rifrigui ma thangka bo aming no rifrig mani hingka hangkai bo aming tumung no bini jaiti pandarogo yakeba thangui aming bini a pandaro thang Komlakanto ba chela sir kwthui chible khetopa chible hini sanani abo hai lasimung manjangani kirijago tamoni bagui bo chela tutui chelani samung tangmani chao hinui amo bo sele tutui hini chao sele tutui bo yakni maktuk no songsaui mojomo naitugui ulo latha kongsa ham humya mankha a latha baino aming no rifrig sinai hinui bo khatom romoro khai bo ma thangka aming bwrui Komlakanto no sino a aming ke bwrui bo Komlakanto no sio actually aming rok janija malik no yakeba janija nogo aming tum boi tongkakai a nok ni borok bobutui sio
aboni bagai aming rok khub boikha kakai nai ji kaigia rok ngui tongo non thari tongo non nahari tongo non nasigi rok pungu ga oro baba hanyo yago la thanugui belai kirikha hnai ma tonglia naji baksa baksa aming tumung no nokphang soitan gangai latha khosma banyo aming ni mukhang pang natin nurugi askai khallango orkhai tam nukhang gangai yago la thanugui belai kirikha hnai si ma tonglia po ani mukhang phasingo simi waisa mokol kai horei waisa siasai kisisa konorei asukha ani mukhang mane komlakantani yago la thanugui komlakantani phasingo aming kisa naharei simi se taisa khuwa sawi seja sawi hmata sia sawi kisisa konorei asukha hinkha miong asugui miong ani sipung rejauka botam sung bujiwi manei yakni latha yakarei teiwaisa thongaro thangui maktuk khosaka afrukai khunjum mutai manei aming bwrwini bukhukni kok bujikha khunjum mutai manei aming bwrwini bukhukni kok bujikha aming bwrwini bukhukni kok no bujijaka o aming tamono sana naikya bo khunjum mutai manei bujikha aming hino bulai toklai tamoni kesang kesang yago maktuk tui kisisa bisar khlai naila tabo aming komlakantono sakata bulai toklai tamone kesang kesang yago maktuk tui kisisa bisar khlai naila ani saka maktuk tapokdi maktuk abo nangjaknai nini daba duman nangma hai abo aro dawino paibai nangna abo hne ang wansugo gakai tabuk bono se naikya yago maktuk tui nang kisa bisar khlai naila nini dutno ang je saka ngai nang ano bunan bagai rifrika tamni bagai bulai toklai tamoni nang kisa bisar khlai naila hanai aming komlakantono kaisa mo ongkha question khaiketa abo khunjum matai mani bo buji mani bina seja sai miao hanai gana pungmani bo ei sungsaro khir sor dut doi a muiro jotono norok sanai sini bagai ke kustam krui ma aming ni kok mane o sungsaro nini khir rok sor rok dut rok doi rok a mui rok joto koto kin norok simda sanai sini bagai ke kustam krui akok no bo kaisa sungkana norok borok sung aming tamo sallai mane norok hai borok sungkha aming o kokni no naini kakai to borok bo sawino thango tai aming bo sawino thango borok bai malmata kani no hama nawi thangi tongai rokba ambagi norok hai borok sungkha aming tamo sallai norok ni ok khuimung tongo sini khai krui norok ni khai ok khuimung tongo sini khai ba krui da norok boboti shastro ni raida bai sungno bunani bagai latha tei rifrik abono ang asuk wan sugui na kya bujui manliya ami ni kokdo oro bosaw norok boboti shastro ni raida bai sungno bunani bagai latha tei rifrik abono ang asuk wan sugui na kya bujui manliya dut sakhaino ami gi rifrik sinai ni mani khokaino bagi rifrik sinai aboni bagai oro aming sawa abono ang buji manliya norok ani thani kok kaham ane upodes kisisa khnawi nardi yakung yabrui rokni thani srungyasa norokni khapang khamokol asuknani lama nuhuria norokni pori nogrok nugui ang kha khlaimani norok asukle mo kokno bujiwi mankhana oro saka yakung yabrui mane mal matarni thani norok srungyasa jorti nong gian nong ni mokol pasagala aboni bagai norok an thani kaisa upodes khlainyardi ani bo saka norok yakung yabrui rokni thani srungyasa jorti norok ni gian norok ni mokol pagala ang tam thani nang asle buji mankhana ani saw teba saw bo naiji thongaro rokoi tongnai borok dormo tamo buini bagai kaham khlaimung no kubui dormo i dut no sawi ani belai hamari mane upokar hamari engkha norok ni ajimani dut tini buini hamari tubukha aboni baginyo nang tini kubui dormo ni samung tangkha ang khogui phano tongkha jesa phano engkha ang nini dormo ajinani lama phunukha aboni baginyo nang ano buyawi hamjagui bolai thaisi klayo ang nini dormo subasu naisi nin dormo wang subasu rnaisi abo hai mane oro sana kya je thongar rokoi tongnai borok naji thongar rokoi tongnai borok abo sabang komlakan to dormo tamon sabo aming
buini bagi kaham khlaimung kukubui dormo ang bagi nyo bor saw nini dut no ang sawi paikya nini dut sama bai ani hamari paikya norok ni ajimani dut tini te kaisa ni hamari paikya abon bagi nung tini kukubui dormo ni samung no tangka mane amino rifri gya kari bono bini dut sama kuno hiya kari bono je sarika khandrika abo ka kaisa dormo ni lama aming ni kokno ruk sawita ang bagi nyor saw ang khogi pano tongka jespan engka ang nini dormo khlaimani wo subasu khlainai se nung ano buyawi hamjagai bolaina se nango hone aming komlakanto no saka ampar botem saw naidi ang sikok to sikok no pia ang khatungui je sikok sawi banchi khai sabu sikok naidi asuk no sadu kotor kotor sikok ni bumung khana mangse sundru layu aborok baksa sikok ni selesi borok kusu goja borok ni khognani nangya enggi se borok khoglaya pia borok ni thani nangmani bara don tonggi se masaya khogsa rok ni phasingo kisi sapano khairogi mokol kai hriya aboni bagino sikok rok khogi sao odhormo sikok niya sikok rok je khogmani aboni bagai odhormo ongo riwi bagai saya ranggenang kirpon rok se sikok dusi phano rang tongui kha merek nai rok borok ni slai taibo dusi sikok ni saja ongo sikok ni yapang rang ganang kirpon rok ni saja tamu yengya sikok rok ni saja kai ongo rang ganang kirpon rok ni saja ke tamuni bagai engya abeng ni kok abelekino guide ganang kok mamang se fiana ni rok wan sugi naji oro botam ni sanaji ang khatungu je sikok saw sawi nenggai banchiwi tongi mangkai sawa sikok hanai bo sengo abon bagai bo sawo je baksa je asuk sadu kotor kotor sikok ni mungkhana mang sundur layo aborok baksa sikok ni slai je borok kusu goja hanai saw borok ni khokna nangya bagai se borok khoglaya pia borok ni thaniwo nangmani bara dhon sabaya nangbaya rang puisa tongi bo se masaya khogoi chai rok ni phasingo kitsapano khairok mani krei aboni bagino sikok rok khogoi chawo angka je odhormo mani abo sikok niya je asol ya rang yaphang je rang tongibo khamerek kirpon ngi tongnai bunyu subaya bunyu sariya khanriya amti borok no se oro sawo abon bagino sikok ni saja ongo sikok ni yaphang ma sikok borok khogba je tomasang khogle sikok ni yapang rang ganang kirpon rok ni khe tamui saja engya oro tebo sawo naidi ang prasir sakawo miyong pungui berayo kebo ano a busu jora khitari riya a busu mairang ni mai hanta tui hulungo khibiiriwo tobo ano nungui sariya norok okuplung ani okkhuimung bahai sinai a bigra rok no khai norok ni ba bumung de kisa saksi konoi thang ang hai bigra no khai rogoi kha khamnani norok lasi layo je borok waisabo kana rok no musti bikhariya a borok bo rasa akrasor klai khai horo muktri thangjagya joto se bunyo kha khamoi khai rok nani gosiwo abose borok kusuni dukhuno nugui kha samung si sabong nai abo haikai aming no saiton ko komlakanto no prasi saka bunyi wal saka bunyi no kinar miong ni pungui berayo aming asakai bo berayo mane chana ni bagai nangna ni bagai bohok ni bagai ke bo abusu saw abahania abusu jora hansa de ni khitari nai krei hinjau abusu no mairang ni mai hanta tui hulungo kibiriyo tui hulung mane kibimani jaga hamia jaga tui hulungo kibiru tobo anon nungui sariya ni busuk khamir ni kongo sakor interest khlai norok okuplung ani okkhuimung no bahai sinai a bigra rok no khai rokai norok ni ma bumung ni kisa sigoni thang ang hai bigra rok no khai rokai mane kha khamnan kan norok lasi layo je borok wasapano je kana rok no musti bikhariya a borok bo rasa akro joro klai khang ka horom muktri thangjagi ani sabo joto se boino kha khamai khai rok ni gosipo abo se borok kusuno je borok kusuni dukhuno nugui kha samong si sabong nai hinai
aming oro samani tebo sabo naidi tomung phona shiromoni neilongkar phayui nini dut cha phaipuru nangbono bunani deripri khamun oro shiromoni tai neilongkar khorokni borok bung phaikya borok hai rangri gnang sabaya nangbaya borok obo saslangni kukila obo tongma haima tongo abo bung khujajak o shiromoni neilongkar phai nin dutno sapaipuru nangbono bunani deripri khamun sini singo yaksa bai khulumui tei bose hinkamun baba tasir phayanu baba tasir phayan sini kampu aboti borok kotor phagya hangkai ani bantakai tamungi latha tabo aming sagata kotor borok jepruni rasa nanga phayana aporgai nangbono tebodr phanya se hnei nangbono jur jabardast kai sari nai hangkai angkai tini ro khogi chakai tangai ani bantakai tangai latha nang hinana borok kaithok kotor borom kotor borok kaithorok borom khlaijaknai borok hne je ani selai belai okhui borok kotor phan ngar thonna ba haipono aming selai to okhui ana ble aboni bagino abotoya thok gnang bokhrogo thok grnani munusu jatini rukse thok gnangni bokhrogo thok grnani munusu jatini rukse mane je borok sana nangya je borok nanga nangya amuti bor rokno hangka kai subalajini rilajani yakaba dum salajani yakaba podre porti khlajani abo haisini borok ni thani kaisa rukse borok munusin thani rukse pu aboni bagino oro sawo bigrani okhuimani no bujinai krei je borok sadi hinkai sajagya ango mane sade hingka ke bosa sajagya ang sasi saya hani tongo sasi saya am sade hingka ke sajagya singo bini bagai sani jutur khrailayo tai je borok o khuimani soilia ngai nungjagya uinyo nini mai sawi kelango siko kini bono kai sajariu si borok kotor phan phakya gai nin nogo jesa pano nini jati borok phan phakya ba jesa pano phai sa phakya nang phakya kono ya tesaranda tesa mui songrwan thokjagya podri pod singlainai blena phiya ba tini je borok chadi hinjagya ui yakaba nangjagya ui no nini mai no sawi kelango bono ka siko kni sajariu siko manja kai to bulayo toglayo khau yagrok na ambagino oro tebo sawo naidi sini greng naidi sini greng mane aming rok ni greng ni kok sawo naidi prasir saka nokla botok dalan saka miong pungui seng ayang mokol kayo kebo seng no a busu pano khitari renai krei kebo seng no a busu pano khitari renai krei dalan saka nini paka nini lama angko nokla botok prasir saka berai miong pungui kebo dasar no hani borok berayo phiaba kebo a busu jora khitari renai krei ni sawo tumu kebo norok ni kha phurmane aming angi manfuru nogori jak aming angi borok burani bihik siglani takuk bukuk eba murkhodon ni pasat thangnai logi song ahai angi manfuru afuru bini bial tongla khamun aming nogori jak hamjak mani aming reitoni mani aming hanggai bini bial tongla khamun ni sawo bini khitungbo dusanai sagobo bukhumu bangsinai tai bini naithok mungbo sanajak nugui gila aming kobi khabai sinai tai sini greng khe naidi masaya manangyani bohok lapsa bekereng khe luho khitung bomjak buwa phataro nongkhorjak bwslai phataro loklaijak okhuyui sak soya somang neno mapungo miong masaya manangya sini bukur kosom nugui ta selengdi i prithibiwo a mui masanani sinibo odhikar tongo saridi ngyakai khoknasi i prithibiwo a mui masanani sinibo odhikar tongo saridi ngyakai khoknasi oro nai sawo mane aming rokni greng je aming masaya manungya bohok lapsa bekereng luho ongjak khitung hao bomjak buwa phatro nongkhorjak masaya okhuimani bohok lapsa phatro nini miong hani pungo masaya manungya ni bagui am bagino a bukur kosom no nugui ta selengdi ni saw okok bukhalo belai wansuk janai tongo simungo belai kaham seijak angkagai
ang bagino o prithibiyo arok muirok masanani aming rok ni bo odikar tong ni sawo amai sari di ngya ke khokna sini sawo jotoni no gothang ni phaigya ke sanani thangani manthai tongo abon bagino masaya ke khokpa masanai ta abo haisingkha sini bukur kosom mokhang kohoi khorang mere mere miyong khnaoi norok khairo yade sikokni saja tongo khairoknani röngyani saja krije bigrani sakrai naituk thani saja tongo donini khamerek thani tamui saja kriyong nung komlakanto sihornai bahai hinba afim sakrak nung bod nugya doni rokni dusbaino bigra rok sikok khawo rajaba borok bigrano sariya snamui borok masa borok rejakni sakrai tangi mathum do thumka hangkai bo sawi bara je tongmani abono bigra rokno tangi rui sariya tomung sari khai bigra rok norokni nogo khogoi sanai bahai hinba masaya thunani bagui i prithibiyo kebo asaya masaya thunya bagui o prithibiyo kebo asaya ani sao masaya thunya bagui kebo asaya aboni bagui no oro serai no sawo tamo sahangkai sikok rokni saja tongo khairoknani rungya rang gonang rok borokni ke saja krei sikokni yaphangno rang gonang bigra rokni thaniwono raja rok tamnai thumo bigrani sakrai naituk thani saja tongo tax rok thumani kok sakanoro donini khamere mongtangi saja kriung nung komlakanto sihornai bai hinba afim sakrak nung bode nugya hani sao doni rokni dusbaino bigra rok sikok khawo nung bode nugya hani sao doni rok dusbaino sikok khapo amo raja ba borok bigra no sari yasanamai borok masa borok rejarani sakrai tangi mathum sakrai thumka kai do thumka ngai thumani yaklo bonje sawi bara je tongmani aborok no bigra rok tangi riwi sariya tomung sari khakai ba je sariya hangkai bigra rok khogoi sanai ta tan bagi hangkai o hasaka o kebo masaya manungya wi thaitamna bagi asaya hani sao ang asuk khnawi soiliya angai mahinka thaksidi sakani joto kok sama bebak aming kok samani do ngai tabukhai komlakanto thaksidi mahanga aming kaitho nini koklam belai socialistic hoda ruksajak kok wansukjaknai kok hani luku no kok khnaya khlainani lama tomung je borokni jesuk mansak a borok asuk don ajiwi manya hankhai eba ajiwi bo a dhonno sikokni bagui buk khlai manya hankhai deso tai don ajinani bagui sak daroknai tonglak deso bo tai doni angui manglak abo komlakanto sakata te sawan naji hani lukuno kok khane khane lama hani sao amingni kokno tomung je borokni jesuk mansak a borok asuk don ajiwi maya hankai eba ajiwi bo a donno sikokni bagui buk khlai maya hankai deso tai don ajnani bagui sak daroknai tonglak deso bo tai doni angui manglak apurkai aming yasakha angya hankai ani tamung deso don khamung je kok doni rok doni khamung a kok doni rok don khaya angkai bigra rokni tamo tong doni rok rang gonang rok gonang angya hangkai bigra rokni tamung bo bigra rokni kunungya ang ma bujokha deso don khayasa desni hamari phayo aming joli jagi saka ang se masaya hankai deso hamari phai tamo khlainai aming no bujugui tisanani dainangkha je bichar kurung eba nei shastro kurung abti borokno thopsa bujugui manya mo aming belai bichar kurung te tokra bo asukno kurung aboni bagino thamsi holi riwi mahinka deso hamarini bagui bigrani samung nangthun eba nangyasi ungthun phiat dhoni ni abo samung nango aboni bagino sikok khokkai bono saja rithai klayu hone komlakanto sagata deso hamarini bagui bigrani samung nangthun eba nangyaphan se ungthun
Piaba donini abo samung nangpo rangganaro samung nango aboni bagino sikok rok khokka kangkai bono sajari thai kelayo honai Komlakanto saka aporka aming jigma saka sikok no dekhiyo khasiwi buthardi aboni bagai angkha saglak pia aboni logio tei raija kaisa tonidi je bisar khlainai sikok no sajariwo bosukang saltam butharei maijaya tongrathun asuk bai tomung bo khogui sanani musung liya hangkai afuru bo sikok no asudda totra dekhi khawi butharthun bah sikok no dekhiyo khasiwi buthardini sawo abon bagai angkha saglak ang mane aming no saga a sikok no dekhiyo khasiwi buthardi abon bagai angkha saglak phiaba ani sawo phiaba abon logio tei kaisa raja tone dini sawo je bono bisar khlainai a bisar khlainai borok sekang saltam buthari maise ya tongi naigra thon nei sawo bo asuk bai tomung no khogui sanani musung liya ngui tong hangkai afuru sikok no asudano se totra dekhi khawi butharthun nei sawo nung ano bunani bagi latha tisamani Komlakanto sakata nung ano bunani bagi latha tisamani nung bo tinini simi saltham jora ogomai gurui tongui naidi nung tomung aboni bisingo Nosiram babuni ganti nogo sikok manjagya hankai Nosiram babu ei mose ingko sajagmani saslangni kokilawo Nosiram babuni ganti nogo sikok manjagya hankai afuru ano latha bai busidi angkok thaisa sagla Komlakanto challenge rir ko ami nung ano bunani bagi latha tisamani nung tinin simi saltam maisia tongui naidi nung tomung no a saltam ni bisingo no Nosiram ni ganti nogo sikok manjagya hankai nung afuru ano busidi angke kok thaisa kono saglak nei aming serai ke sagabono borok sinerok ni tomung wngkha jefuru bisaro seno afuru borok mokhang ma buru khlai kok kahamrok bujok sinai anga raija rugui hinka nini a kok rok belai raija phatarni kok aboti salaimani sudese pap tongo nang aboti kok hamia rok no wanamung khibiwi dormo bukhardi aming no sagata Komlakanto nang naikhai ang nono pornani bagai Newman by Parker ni puthi rui mano ei o kok bukhalo bijap je pori nani kok sadaman ka Newman by Parker ni bijap rui mano ni sa Komlakanto tei Komlakanto ni doptor pori khaibo nini bagi kaham tongo tei kusta mungtun ungya thun afim ni mohima jorati bujiwana fek mani nesa bujiwana ni sa angkai tabuk nogo thangsidi prosanno khana sana kisisa rupainani kok phongblini sajorao phaidi gwnui baglai chawana tini tai keboni muituk rogo khukta rusidi belai tomung ok khoi soileya phuru tewaisa phai thangpadi hoiro bokol ujun suwei afim riwana hoiro bokol ujun suwei afim phekjamai rohnai sagada aming hinka afim ni asuk samung nangya phiaba muitugo khugrinani kok ok khuimung nahari wansuk jaknai buini muitug rogo khugrinani hinka abo ok khuimung nahari wansuk jaknai aming nongkhor langkha kaisa murkho no kemangni tiklai pohoro tubui manui Komlakanto belai khatutung ma tongkha hai hinai o simung rok pai thango gai belai khino o kothmao kok bukhalo nahar naikhe jesang nugo aming bai Komlakanto kwnui bisingo tamhnai kok salaimani bisingtui kaisa socialistic wansuk mungrok nongkhori phaiman nugui mano tai kaisa hangkai o kok bukhalo seng tamung nugui man hangkai aming o kok bukhalo wngkha tamhnai gwnang kwrui ni kok kaisa seng moral mano tan bagi hangkai gwnang rok khamerek hamjakma kwrui khairokma kwrui chubama kwrui dumsama kwrui rokni phasingo mungsa naharmung kwrui hangkai abotui ini bisingtuino bigra rok teo bigra sawo tai a bigra rok no dumsai tlangani bagui yak tolya ga haike abo haike no oro sengtam nugui man hangkai aming bo ok khuimani bagui soimaya
bo Komlakantoni dud prasanno bini bagui dud ruphaimani prasanno mongolani dud malkhede mongolani dud prasanno sebi rupaikya gai abono aming sai paikya samani yagulo no tabuk aming bai kok salaimani bisingti wansumung phayo aboni bagui o kok bukhallo nangmani question rok hingkai tam angui man abo kaisa belai nangmani o kok bukhalo aming kok bukhal seijakmani bisingtui orobo Komlakanto bai amingni kok salaimani hodaruk sajak kok oborok nangkugo angkai tamo question angui man tai aboni phirok mung abono bo ang jora mankhakai ang norokno rirnani bagui ang saitoknai tamni hingkai amjung mungo bo norok kaham kai sina nango bujina nango saimanani bo nango aboni bagui norok nangkhai to mankhakai to ang bai kwrwngkhakai to ang mungkhasukto lama khlaiano tini ni bagui to aswkno bwskang ni salo ang tei kaisa kok bukhal tubui phaiano tini aswkno jotono hambai.